Saludi e benagataus in Nosa, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oi in dì, martis bintitres de ladàmini e dexiotu. Bregungia est andai a furai e torrai finas chene arma. Ariseu noti in Carbònia, faciora is binti e trinta, is carabinieris de sa Radiomobile funt lòmpius me in pratza Repùblica aundi unu malirentu at provau a furai a che su centru de scummissas Gold Bet. Su furungu fiat postu de passamontagna e armau de pistola e cun cussa meletzara su betegheri po ddi si fai donai s'incàsciu. Su meri s'est furriau a su furuncu i est arrinnesciu a ddi trociri s'arma. Su furuncu intzandus at scapau a curri circhendi de si ndi fuiri peri is istrintus de sa citadi. Is carabinieris lòmpius a pustis de s'iscena ant averau chi sa pistola fiat finta po giogu sceti. Is inchistas funt ancora farendi, su malirentu iat essi un'òmini de cust'argiola. A corpus de massa contras a slot machine, ariseu, is carabinieris de s'istatzioni de Giba, agiuraus dae cussus de Carbònia, ant postu a sa corra, aciapendiddu in farta, est a nai fendi sa mala faina, un'òmini, unu certu GG de Masainas, trintaxinc'annus, chene traballu, giai connotu a is guàrdias e responsàbili de tenta de fura in Graiara. Facioras a is otu antis iat imbucau a che su bar Le Terrazze de Masainas, aundi postu de passamontagna in conca a cara cuara at scutu is slot machine a corpus de massas de golf circhendi de ndi tirai su dinai de aintru. Luegus at certau su barista chi fiat in tenta de ddu firmai, intzandus s'est fuiu circhendi de non si lassai pigai. Is carabinieris funt arribaus in deretura aturendi s'òmini. A pustis de sa connoscidura e sinniadura est stètiu betiu a che sa presoni de Uta a disponimentu de s'autoridadi giuditziària. Sa chistioni de su CTO de Igrèsias, catòixi mesis sceti, Andrea Cherchi, sa criadura morta sa cida invatu a che su CTO de Igrèsias a pustis de s'avollotu e s'apretu a che su spidali, at ispirau a capassu po mori de unu mali a is intragnas. Is dotoris narant chi at podit essi una maladia cungènita, eus a nai de sa familla. Custu est su chi ndi bessit de s'esame de s'autopsia fatu de is dotoris Nicola Legnino e Giuseppe Porcu. Atras averaras funt ancora a cumpriri, a manera de cumprèndiri mellus e spiculai mellus is cartas. S'autopsia dd'at cumandada su pùblicu ministeru Andrea Massidda a pustis de sa denùncia de su babbu e de sa mama de su pipiu a che is carabinieris de Igrèsias, in càrrigu po immoi a genti disconnota. Un'agiudu po Lea. In Gonnesa s'amministratzioni comunali at postu a disponimentu una summa de dinari che contributu, un'agiudu po is chi bolint sterilizai is canis insoru. Est un'aina po istreviai is nàscidas chene controllu. Su Comunu at publicau su bandu custa diis invatu, innia aparat totu is fundòrius po is chi tenint diretu. Su contributu at essi intregau cunforma a su rèditu, at essi cumputau su rèditu ISEE e a dogna manera, sèmpiri e candu, non podit propassai is bintimila eurus. Scova de Santa Maria po mundai dae is bruturas de sa miniera. Su Bulletinu Internatzionali de sa Tossicologia e Contaminatzioni at bessiu unu stùdiu de is circadoris de s'Universidadi de Casteddu chi aparat sa capacidadi de s'erba chi si narat scova de Santa Maria, s'elicrisu tirrènicu, de suspai dae sa terra illurdara is metallus grais chi incuinant su logu dae su tempus de is minieras. Cust'erba est bona meda a cresci finas aundi is cuncentratzionis de zincu, prumbu e càdmiu e atrus metallus grais funt mannas e pruschetotu est bona meda a ddus suspari me in is arrèxinis, cheni però. ddu lassai ampuai a is cambus e a is follas. S'istùdiu de is dotoris de s'Universidadi de Casteddu est finas s'ammustrada de is possibilidadis chi teneus de parai fronti a s'incuinamentu finas imperendi is matas de su logu. E chi Santa Maria non si scoviri de custas bruturas. Eventus a in giru, s'Asòciu Culturali Gennarta, in paris cun s'Iscola Igresienti de Erboristeria Populari Sarda, Màndigu e Meixina e cun sa Comunidadi de su Mandiai Saludi e Trigu, at aprontau, traballendi paris cun sa Potecaria Nova Farma e su Varug Bar de is Giardinus Pùblicus, un'atòbiu chi si narat A ddu pigas unu tè? Vieni a prendere un tè, unu biàgiu intru de sa cultura de su tè e de is decotus cun sa ghia de sa dotora Elisa Contini, potecària e naturòpata. S'atòbiu est po crasi, mèrculis binticuatru de su mese 'e ladàmini, dae is sexi e trinta finas a is dixotus, a che su Warug Bar de is Giardinus Pùblicus in Igrèsias. Noas acabat aici, si torraus gràtzias po su scioberu, si teneis prexeri, s'eus a torrai a intendi sempri innoi, luegus illuegus. Ariosu.